Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Kangthi langso alangsun along Karbi Anglong News apherangke arun ingti katharpen kahumridam. Northeast pen nongnam kache thangklong adim pulote kangthi langso alangsun sitami isi kelang misen pusi chethang ponlu. Lason si kangthi langso alangsun along mohorne bangla pen adim along amat foto kasilam abangphu Bharat Kurmi aphan karjupon ahut foto kene penta ale kelong dopon pusi nang chethandun. Lapen foto kene penta arni si along si kasturi si hini ali long pensi ni piso iso chepang reng ibomlu. La sila puson nili ke klembom asai sitami kaprek alangsun along sitami ke klem ke dampon akenang sot pusi Karbi Anglong News apherangke athengnu nang pachini dun. Phuloni pen oruning tikathar Karbi Anglong News. Kita henone atema West Bengal naho lahai tumta bang ako latum ladak hor kene blong mat hedi ningarong pik ako Udalguri Baksa lason tumta dodo school non lam ke school turisti disi ke bang ko school sumar tumta tuli pik lo Ite dala nangli foto kasemar la daknak silong fitna. kalang lo মানে নে ক্লিক পেন ফটো তুলি দে আপিকে 2 মিনিট আপিলোতে ফটো লং দে পিক লাসি মুনি তুম নিঙারং পিক আথেমা লাআন के प्राप के दागलम के कारण हवे आजादा फैसिलिटी हवे दिन के लाआन के प्राप पेन फोटो के लोग है असब ओ मेसेज मा पुसीला तुम माने रेस्पॉन्स तम रेस्पॉन्स तम मेसेज लो Tapi alang ni harus tu kurungkan kami alang ni lah tu keklaim kita kami nang ketan pun lola tu. Alang ni penang on ningkan pendak cepat duk tu amne kaprek district ten kami dak nang kehumri lah tu kan hilang tolong nang kehumri tu lola tu. Alang ni dak mohor kinep dun pendak ten kami putu celong sidin minit ini ke thom dan tidak pangke celong sidin lah si lah. So putak alang ni pan aku non nilihin ten aku putot ardi konfri ten nang nila ale ke sepalong pen hem lapusan te nang ni tubi bom lo kalang lo nili ke ni hem ke lapen lok ki suli ako nili isi alam the tudam ji bang ke hedi nitum Karbi Anglong ajat akhai ta me kedo tum jong si emne lason kedo bulotang te laso skop ta mesen laso skop ta jong si enra claim te mesen jima pu hai youtube phan jong si la ke porhi menang munung dolo engke kamabe lason kedo tum jong si lason jong si claim nimhang bulotang te latum ta claim ni atema nitum Karbi Anglong ke lasona din dopik lo nili inu vet ke ketang une lasi halal ap langbuku pen cenglong hasiluni pen cenglong belokhat lahai area ke nike inver lo pot lasi inut bahini aku ulai nangku laso akampat Tapi alang ni hilkan kami tuning relo alang ni hopu biluk harlom alang sun kami Karbeng long kaprek adim long alang sun kami do ulang lasi hodak kami alang ni saya son tak silasi nut bahini tun ke klaim dampon aton te pusi alang ni hilkan kami tuning ripon lo lasi alang ni hilkan lapan ti nilam pe karbi ke nilam pe Yo balate Meghalaya Army mati BSF ariding inutang thek thia usuk kachingna Abdul Hamid Meghalaya Garo Hills District lapet Bangladesh border along inut Ardanin kan kripo sahit Meghalaya Army mati BSF ariding chinang cheki kachingnang chek also asar bura amet Abdul Hamid arong neta prona district Bangladesh ke parlo pusi pachini pon lapen kachingnang chek also pen kachithan pon atengki nang chumang amat lapu anak nang lelok Banagari Bangladesh ulawan yat kai heki benta bakha Lakhapli Socheng constituency along rongasar atomaphan kehok alu keron pon Nijang Karbi Anglong Socheng constituency hamren hithi kimi multi utility building hojai along Karbi rongasar amai mati thi hekpen KRA atum pen chipatir piponsi rongasar aphan kehok alu keron pon Labang Swamay along Socheng constituency MEC head sing rong parpensi mai chepahim phupon Labang Swamay along Lakhaing koi boithalang so MLA Rup Singh Teron Socheng VDC chairman Joy Singkru ward commissioner Moniram Teron Richardson Hansi lapen penang anket hikiding atum sitami chetongdun
Mai cheng det pen so cheng constituency calendar sitami ingpu ponlu. Kado kawe rong pharo ke thom so se arong asar atuma phan. Mati jong ni phaing kora sirkep arni rong asar aphan ke hok alu pharo isira thongkep ra sirkep an ron ponlu. Lapen kelong lelang atum sitami ke palong pon etji aphan klempon bomlo pusi than pon. Sorkar pen rong asar aphan ke hok alu ke ron along MLA Rup Singh teron kaning jepon ke anutin abang phu rong asar atum tami mai ke dun ahut methang pindeng sumpot pensi mai thai sitami dun nangji lapen kachepang thirta akinang sot non sorkar pen rong asar atum aphan ke hok alu ke ron pen methang ahem kele pen kibi vet nangji atheke labang swalo ke ang thek alulu matne jong si methang karbi angbong alu court along kes chipi chok pusitami habe arat ronga sara tumpen 6 sedol aron ateng pen nitum si ing saiji pupen methang arong along chepa jut unaja kongdo pusi thanpon aprangsi pini dak rong sarapan di village council labangso methang sola jong kachari labangso appointment letter kiron on long labang ele tuma CM Dr. Tiram Mahang lapen dak Assam Chief Minister Dr. Mandoli Sosoma alang itum chapadu kono lasi dak bangke nili homosi kadu we rong paru ke thambang do setame pini bangke rong paru isira rong tong tera setep apayan sinang le charon lapen dangeli jilang dolang lapen jahaka rong bangke mane hala sensa kapuri donde thenon karbi tum ge kimi rong seng dogok lase alang itum hatamen ni tum ke pilong aja pansekten pon momo lapen gabangso jakong na pil labang ele tum dak 6 schedule ron teng lo 6 schedule 1954 18 November ala so ele tum pan nang panong pilon labang so jadi metang rong jadi jakong lo la dak ron kapatik pon si ala so ron teng ben si ele tum kan yang to mas konsep ben 6 schedule jakong teng ben si pin la kado ko we arong sa tame cari pon bisa kita kado bagi ala panchayat non asisi kacapek panchayat bangke dak bangke ili tum sikse do long nen puzai dak ili tum ge metang karbi tum ge hakku pentame metang solajong nim rokom besar kita rokom hala so besar kita teng siklem bon podak ili tum pinpu lapen habi lapen arong masar hala itu mak komiti bang sirkep do alang tum penam bong bangsi cingwai cingsai po lapen bang sirkep long bong ini bangke tek mucet sonsi pinang po ketok elang nang po atheli tum karbi tum ge hakku bangke mane ketok mane report ka gede dunia ki sihini ka tora dok lo sedame non labangsu pini letung laso seksedul laso jakong pena bangke letung mitang kecok ki ma kelang cari ji halo hoi arono tamen dak aron alu pidun krai lo bang puting dong sana harus oteng si alang letung lempon mana rong asar tumapan pini certificate pondok laso long opini council pen opini kerap ada epidemiologi langsung dong labang ke kacini teng pulo de dak bangke tipi ponaing dolo la pen non la bangke la so bangke village court ansi bichodang la pen next bangke ni tum village council seng korpo village council seng te hada bangke chairman do po la pen kaprek kacing thora sain tame rong along si kapeli ek nangi ron do ko la si hasu teng ko lang ni tum si non frank pada bangke pawara bangke theche to te rong pa ting thorneng kan lang ni tum sola jong action plan che dulong po che pro long po la si ani jutang ron bangke nang bat bom lo la si la so teng balang ni tum cherong te le tum rong to ko rong na ching ko po sini kan jadi memang kita level sila so kita ni Francis Kadowe nang tum media court